Om Swastiastu, tabe salamat lingu nalantai, salam sahujud karene malempang. Perkenalkan, nama saya Yana dengan NIM 2500029, Program Studi Pendidikan Agama Hindu, Fakultas Dharma Acarya, mahasiswa semester 1 dengan dosen pengampu Seplianti, M.Pd. Di sini saya mendapat tugas untuk memenuhi mata kuliah Bahasa Sangiang, yaitu membaca Kitab Suci Panaturan yang saya ambil dari pasal 41 ayat 40 sampai 45. Pasal 41. Bawi ayah hadurut bara lewu telu, nanturung pantai danum kalunen. Ayat 40. Tuntang tinai bawi ayah maningak majar panakan utus Raja Bunu, bara ampin kare kotak pander, hadat basa, budi basara, majar rusik kula biti, uras mahapa hadat basara ije bahalap. Ayat 41. Jakai aton ije sala kare kotak pander, talanjur pahalawu rawei sala hadat basara, omba kula, omba bawi tabela, jete ie buah singer, butane dandan kasala, manih-manih amon sala, gawi-gawia, tingkah lalange, nyamah ngapehe kula biti, nyohok-nyahokan ramu kula, jete paham hai singer dandan kasala. Ayat 42. Kalote kea amon oloh kawin babane, ela samasinde ije aton auh kasala horoi ritinge. Awi te bukuie, amon aton kahandak mandu anak jaria, akan halupat hajakat, hasange ringat, helo-helo aton pangumbang auh bara hila hatue. Ayat 43. Amon aton ije kawin hasasala ruhui riting, jete bagare tulah atawa pali ara, gawi ije kalote mampatulah petak danum atawa manampa pali petak danum, awi te ewen ije manampa katulah te. Ie mampatei manuk, bawoi, sapi, hadangan hapa manyaki petak danum, kayu lakau mangat kapali tulah sahu dia tau manjadi buah petak danum bahu lakau amon dia malalus te. Te kare bua dia tau mamua bahoroi, kalote kea pamalan. Ayat 44. Awi te puna ela samasinde utus panakan Raja Bunu mawi gawi sala papa, sala horoi riting, sala kotak pander, tingkah lalange, omba kula biti. Keleh belom buah-buah tau mahaga kare petak danum, taloh ije belom hunjun petak, tuntang kare taloh ije belom huang danum, taloh ije jadi inyadia awi ranying Hatalla akan pantai danum kalunen. Ayat 45 atau je terakhir. Amon kakare gawin bawi ayah te uras jadi, tuntang katahi ewen huang pantai danum kalunen, tanggar duan uju nyelo te ewen tinai gandang halalian buli lewu telu kalabuan tingang, rundung epat kalalehu talawang, buli pantai danum Sangiang. Hayak te kea ewen mandak manggare aran lewu ije eka ewen majar, bagare Lewu Tanjung Nyahu, rundung Karangan Penyang. Palus batang danum bagare Batang Danum Nyahu Marung Duhung. Guhung pantih tambarirang nahasak hanyi, tuntang nampara bara katika jete oloh kalunen manyewut ranying Hatalla bagare Ranying Hatalla Langit, Raja Tuntong Matanandau, Tuhan Tambing Kabateran Bulau, Jata Balawang Bulau, Kanarohan Bapager Hindai. Itulah lima ayat yang saya ambil dari pasal 41. Dharma wacana ini mengajarkan kita tentang kehidupan di Pantai Danum Kalunen. Merenungkan pasal 41 ayat 40 sampai 45, yang di mana bawi ayah menasehati kepada anak turunan Raja Bunu, kalau ada yang kawin menyalahi jenjang silsilahnya, itu disebut tulah atau pali. Hal yang terjadi seperti itu sangat merusak lingkungan keluarganya sendiri. Maka, oleh sebab itu, mereka yang melakukan dan merusak lingkungan keluarga tersebut wajib mengurbankan hewan kurban berupa ayam, babi, sapi, kerbau. Darahnya untuk digunakan sebagai sarana penyucian terhadap lingkungan yang telah tadi dirusak. Sebab kalau terjadi tulah sahu atau pali, segala tanaman tidak akan bisa berbuah baik. Begitu pula hasil pertanian pun tidak baik. Oleh sebab itu, jangan ada anak turunan Raja Bunu melakukan hal-hal yang tidak baik, baik mengenai kesalahan silsilah, salah pembicaraan, tingkah laku, perbuatan, langsung atau tidak langsung terhadap sesama mereka di dalam keluarga. Sebaiknya hidup yang rukun, memelihara dengan baik tanah dan air pada lingkungan masing-masing. Begitu pula terhadap makhluk dan tumbuh-tumbuhan yang hidup di atas bumi dan di dalam air yang sudah disediakan oleh Ranying Hatalla bagi kehidupan Pantai Danum Kalunen. Seusai bawi ayah melaksanakan tugasnya mengajar dan mereka berada di Pantai Danum Kalunen tepat 7 tahun lamanya, mereka pun pulang kembali menuju Lewu Telu ije kalabuan tingang, rundung epat kalihung talawang. Bersama itu mereka menyebut nama tempat mereka mengajar tersebut, yaitu Lewu Tanjung Nyahu, Rundung Karangan Penyang. Begitu pula nama sungai yang tempat kampung tersebut berada, yaitu Batang Danum Nyahu Maruang Duhung, Guhung Pintih Tambarirang Nahasak Hanyi. Dan sejak saat itu, umat manusia menyebutkan Ranying Hatalla, yaitu Ranying Hatalla Langit, Raja Tuntong Matanandau, Tuhan Tambing Kabateran Bulau, Jata Balawang Bulau, Kanarohan Bapager Hintan. Sekian Dharma Wacana dari saya. Maaf ketika saya dalam penyampaian Dharma Wacana atau pandehen, kesalahan kata ataupun bahasa, saya mohon maaf. Dan saya tutup dengan Paramasanti. Om Santi, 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 Om Sahe.